Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Minu seekordne ülesanne on nüüd natukene tõsisem ja keerulisem kui eelmised kaks ülesannet, aga see ülesande lahendamisel on mõlemast eelmisest ülesandest palju kasu. Nii et kui te ei ole kahte eelmist videot vaadanud, siis palun pange see video korraks kinni, vaadake nuud videod ära ja siis pange see video jälle käima. Aga kui te olete eelmiste videot ära vaadanud, siis võiks see praegune ülesanne teile teetse jõukohane olla. Ja see ülesanne algab taaskord ühest kolmnurgast ABC ning punktist, mis on võetud küljele AB, olgu selle punkti nimi P. Järgmiseks tõmbame me läbi punkti P, külgedega AC ja BC paralleelsed sirged. Nii, ja see sirge. Ning lõikugu siis see sirge küljega BC punktis M ning see sirge küljega AC punktis N. Nüüd joonistame kolmnurkadele A, P, N ja B, P, M ära ümberringjooned ning leiame nende ümberringjoonte teise lõikepunkti ja olgu see punkt Q. Edasi tõmbame ära kiirekuu P ja vaatame, mis juhtub, kui seda punkti P liigutada nüüd mööda seda lõiku AB. Ja see, mis juhtub, ei ole võib-olla esimese hooga näha, aga ma panen siia selle kiire peale ühe punkti. Ja me näeme, et need kiired QP punkti P liigutamisel jäävad läbima ühte fikseeritud punkti. Ja see on niisugune huvitav omadus, mille kohta peab küll küsima, et miks see niimoodi on. Pange see video korraks kinni, mängige natukene selle GeoGebra töölehega ja otsige, mis seosed võiksid nende objekti vahel veel kehtida, nii et nendest seostest saaks tuletada selle, et see kiir QP läbib ühte fikseeritud punkti. Et miks see siis niimoodi võiks olla? Pange see video korraks kinni ja mõelge natukene. Ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate vihjet, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te nuputasite natukene selle ülesande üle. Aga see ülesanne on tegelikult päris keeruline ja võib-olla te vajate väikest vihjet selleks, et seda kuskilt otsast nagu harutama hakata. Ja ma annangi teile siis selle väikese vihja. Kui me seda pilti vaatame, siis mõtleme niimoodi, et mis võiks olla kasulikud objektid, mida saaks ära kasutada, mille kohta me midagi huvitavat teame. Ja üks objekt, mis alati on kasulik, on kõl nelinurk, ehk siis neli punkti ühel ringjoonel. Ja siin on koguni kaks ringjoont, millel on neli punkti. On siis ringjoon, millel on punktid P, B, M ja Q ja ringjoon, millel on punktid A, P, Q ja N. Ja nende kohta me võiksime midagi öelda. Noh, me tahame öelda midagi punktid P ja Q kohta ja õnneks mõlemad punktid on mõlemal ringjoonel olemas, nii et see on nagu hea uudis. Ja me võiksime siis otsida näiteks nendest ringjoontest mingisuguste nurkade võrdsusi. Noh, me näeme, et mõlemas ringjoones on tegelikult üks nurk juba olemas, näiteks BMP ja siin olemas PNA. Ja me teame, et piirnurgad on võrdsed, seega me teame, et BMP on võrde BQP-ga ja me teame, et PNA on võrde PQA-ga. Joonistame need vastavad nurgad ja nende võrdsused välja. Ja vaatame, mis me siis saame. Noh, me siis teame, et MP on võrdne BQP-ga. Ma tõstan nad siit natuke rohkem välja ka, et paremini näha oleks. Noh, mõlemad on 39,3 graadi. Ja me teame, et PQA on võrdne PNA-ga, mis osutub, et on ka mõlemad 39,3 graadi. Miks nad võrdsed on? Mõtelge kõigepealt see välja, miks tuli niimoodi, et need nurgad on võrdsed ja kas nad peavad alati võrdsed olema
mängime selle GeoGebraga. Tundub, et tõesti ongi. Ja mõtelge siis, miks nad on võrdsed ja mida me nüüd saame öelda sellest, et PQP on siis võrdne PQA-ga. Ja kas te kuidagi sellest oskate välja lugeda seda, miks peaks kiir QP läbima ühte fikseeritud punkti? Pange siis see video jälle kinni, nuputage natukene ja pange see video jälle käima ja siis lahendame selle ülesandega lõpuni. Head nuputamist! Ja tere tulemast tagasi! No mõtleme siis kõigepealt, miks nurgad BMP ja PNA võrdsed on. Ja see on tegelikult ju päris lihtne, sest vaadake, kuna PM oli paralleelne AC-ga, siis järelikult BMP peab olema võrdne BCA-ga. No, mõõdame selle nurga ära ja me näeme, et tõepoolest ka selle nurga suurus on 39,3 graadi. Ja teiselt poolt, kuna ka PN on paralleelne BC-ga, siis nurg BCA on muhulgas võrdne PNA-ga. Nii et tõepoolest nurgad BMP ja PNA on võrdsed, olemad on tegelikult võrdsed selle nurgaga C. Ja kuna BMQP on kõl nelinurk, siis BMP on võrdne BQP-ga ja kuna APQN on kõl nelinurk, siis PNA on võrdne PQA-ga. Need kokkuvõttes BQP on võrdne PQA-ga ja see tõttu see kiir QP on nurga BQA poolitaja. Aga me teame ühte kasuliku asja veel. Nimelt, kui me liigutame seda punkti P, siis kõik need nurgad jäävad endiselt sama suureks. See tähendab seda, et ka nurk BQA jääb sama suureks. No, praegu konkreetselt siis 78,6 graadi. Aga see on nüüd nurk, mis toetub lõigule PA. Ja seega meil on olukord, kus me vaatame nurka PA, lõiku PA fikseeritud nurga alt. Ja see tähendab seda, et see punkt Q liigub mööda ringjoone kaart. Seega on lootust, et ehk on kasulik, kui me selle ringjoone ära joonistame. Nii. Ja näete, et tõepoolest see punkt liigub mööda fikseeritud ringjoont. Ja nüüd paistab välja ka see, mis punkt see D siin isegi on. Õige natukene mööda joonistama, joonistama natukene parema koha peal. Nii. Ja nüüd paistab välja, et ka see punkt D on selle ringjoone peal. Ja mis punkt see nüüd olema peaks? Siin aitab meid välja eelmine ülesanne, millest me mäletame, et nurga poolitaja läbib selle vastaskaare keskpunkti. Nii et tegelikult see fikseeritud punkt T ei ole mitte midagi muud, kui selle kolmnurga ABQ ümber ringjoone kaare AB keskpunkt, mis on alati üks ja sama, tänu sellele, et iga punkti P jaoks see punkt Q asub samal ringjoonel. Ja seetõttu kõik need kiired QP läbivadki ühte punkti. Ma loodan, et see ülesanne meeldis teile. Ja kohtume järgmises videos järgmise ülesandega.